Ovo dragi, dosta im sam dođe, ne mere više ni klanjat, ne te ne pogavi. Hej, bit će luka natucat, sve me živo u čaku i gori do... O ja, oh, čekaj čeri, čekaj čeri, dok joj odpočnem, ne mirim joj tako brzo ustat, stani, stani. Kusi poletila čeri drogo, vidjet ćeš u mojim godinama kako je, oj bogati. Šta ima u te bogati s čeri? Boga mi je malo sebi ove čvarape uvijek vakura sječe, krvu će mi ustavit, piši krvu će mi ustavit, no što mi šeće roši. Ne doj Bože, biš tak sirota. Šta ima? Ja. Ej, Bože, drogi, pa eto ništa, ništa lijepo nećeš čuti, ja mi... Pa ništa lijepo nećeš čuti, nećeš, Boga. Pa kad se priudala? Ja mi iđi, u Falešiće, pa kuće, kuće, tamam, u Falešiće, jesu mi te mrske, istokuje jajare, istokuje jajare, mogla bih ticati do ovke, koga. Eto, klanjom, Bog, nek mi oprosti dušo, ne me. No, možem odmah se nješta na horozi, mogla bih se prodaviti. Ti toga? Pa djeco sirotiti, djeco sirotiti. Ja nije. Ja lov, drogi, eto, ja sam uvijek sve te pećiva, neću, ne bi zbog djeci, ne bi zbog djeci, moja, ne bi boga. Hajmo, haj, biš, hajmo. Ustaću do akšama njoko, haj. Oj, Bože, mi smilu, lov.